Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечен Бирлей. Бо хүн бистиң студиявыстың аалчызы, силер шупту таныыр силер, ол дээрге Кызылдың уран чүүл училищезиниң доозукчузу, 1987 чылда Москвага Пушкин аттыг бүгү Россия чергелиг номчукчу профессионал артистерниң мөөрейиниң дипломантызы, Тыва Республиканың күрүне шаңналының эдилекчизи, «Шылгараңгай күш-ажыл» деп медальдың эдилекчизи, Тыва Республиканың улустуң артизи, «Белая вежа» деп бүгү делегей чергелиг театрлар фестивалының лауреады, РСФСР-ниң культура министерствозунуң хүндүлел бижииниң эдилекчизи Надежда Кууларовна Наксыл. Экии, бистиң студияга келгештиң, кээп, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Силерге база четтирдим, чалааныңар дээш. Надежда Кууларовна, силерниң шаңнал-макталдарыңарны болгаштың янзы-бүрү мөөрейлерге киришкен бо даңзыны чугаалаар болза, ам-даа узун болгай, ооң шуптузун чугаалавас бис але. Чүшпээрешип тур силер бе? Ынчанган ынчаар. Чугаа үезинде шаңнал-макталдың херээжии боор. Чугаа үезинде чоорту үнүп бээр боор бистиң. Тыва театрның төөгүзү деп болур. Тыва театрның төөгүзүнүң бирээзи, талантылыг артист, уран номчулганың мастери деп болур. Надежда Наксыл дээрге көрүкчүге шиилерге-даа эвес, колдуунда мен бодаарымга, көрүкчүге эң-не сактып алган, көрүкчүнүң эң-не билири дээрге уран номчулга талазы-биле силер але. Уран номчулга силерге канчап чедип келген ирги? Канчап бо хевирни шилип алган ирги силер? Ол ам мен бодаарымга, бичиимден тура-ла келген хевирлиг. Бичии чаа школага өөренип турумда, авам библиотекарь кылдыр ажылдап турган Сүт-Хөлге, Суг-Аксында. Ооң соонда Бора-тайганың суурга библиотекарь салбырын ажыткан кижи. Оон ам сактыр чүвем, чедип келгеш-ле, олуруп алгаш, номнар сонуургаар турган мен. Ооң соонда ам Чадаанага тыва дыл башкывыс, классывыс башкызы Донгак Биче Каяг-ооловна, бурганнай берген-даа болза, сагыш-сеткилимде хевээр ам-даа мындыг чырык, чымчак бодалдар-биле ынчаар. Оон аңаа тыва дылда башкы бистиң 10 «Б» класс, алды класстан эгелеп алган, шупту шүлүктээр турган бис. Башкыңардан, ийе, ынчаар келген боор. Оон ам Кызылдың уран чүүл училищезинге келгенивисте, бистиң мастеривис Людмила Александровна Бузина шылгалда дужаап турзувуста, ында Гоголь, Пушкин, Достоевский, ол кончуг улуг чогаалчыларны, ол уран номчулганы канчаар шын номчуурун, оон эң-не профессионал деңнелге өөреткен башкым Людмила Александровна Бузина, Намай Татьяна Николаевна база ындыг улуг үлүг-хуузун киирген. Оон театрга кээримге, акыларым Люндуп Иргитович Солун-оол, Хертек Өлбезегович Ширин-оол-биле үргүлчү мынчаар кады партнёрлап ажылдап турган үемде ол акыларым сөс-биле дыка эки ажылдаар турган. Ылаңгыя очулганы, орус дем сөзүглелин-даа салгаш, оон очулганы салгаш, үш дугаарында бодунга таарыштыр база ынчаар очулдуруп турган. Оон ам аныяк кижи ындыг сөс-биле ажылдаарын үлегерлеп, чижеглеп өөренип алганым. Надежда Кууларовна, силер ам бо үеде ийи регион аразында чоруп турар болгай силер але, колдуунда Кызыл биле Москва аразында чоруп турар силер. Чамдыкта туурда Москвага ай-айы-биле, маңаа Тывага ай-айы-биле дээн чижектиг. Москвада кылып турар башкы ажылыңарның дугайында бичии тодаргай дамчыдып биске таныштырып көрүңерем. Ол айтырыг дээш четтирдим. Мээң чуртталгам ынчаар чарылы берген. 2013 чылда 13 уругларны алгаш, театр Щепкин аттыг дээди өөредилге черинге өөредир кылдыр алгаш, 4 чыл кады башкылавышаан, оларның чанынга өөредип, ынчал ындыг кежиим улуун деп иштимде база бодаар мен ам, дем чаа база чугаалап ордум. Театрда мен чааскаан дээди эртем чок, дипломум чок аан. Ынчалза чок дөмей-ле мындыг аас-кежик таваржып келген болганда, ол башкыларның кыдыынга 4 чыл дургузунда ынчаар өөрендим, эки болган. Оон бодалымда ындыг бир чүве сактып келген. Адыр ам ол Москва бертинде ийик бе азы Москва соонда ийик бе дээштиң, ынчаар боданыр. Чуртталганы ынчаар үзүп келди. Ийе. 17 чылда олар доозуп келди. Ам келир чылын база ол Щепкин аттыг театр дээди өөредилге черинче ындыг шилилге болур, уруглар өөренир. Мээң билирим-биле бир эвес шын эвес болза, эдиптер силер, Москвада силер ол студентилерге Тыва театрының алдарлыг артистериниң болгаш төөгүзүнүң дугайында тускай төлевилел-биле ажылдап турар силер. Ындыг ийик бе? Ооң соонда студентилер боттары олар билир бе? Силер дээрге боду-ла, бодуңар-ла Тыва театрының төөгүзү болуп турар. База-ла ындыг алдарлыг билдингир артист-биле ажылдап турар бис деп. Уруглар башкылап турар үемде черле ындыг чүве ыйнаан деп бодап турган хевирлиг. Ында ам деңнелге чок аан. Маңаа келгеш, ам-на билип турарлар чогум кандыг кижи бисти башкылап турган, чүү деп кижил бо деп чүвени маңаа келгеш, хөй улустар-биле деңней бергеннер. Ынчангаш ам дуу аңаа могаттынчып-даа турган бис, меңээ могаттынып, чүү-даа турган чүве ол, башкылаары дээрге эң-не ындыг кончуг берге, нарын, солун эртем-дир деп чүвени ынчан билген мен. Ам башкыларны дыка хүндүлээр мен. Үргүлчү күдүк базып мөгейип, башкы деп ажыл дыка ындыг нарын-дыр деп чүвени бодум кежимде ынчаар көргештиң, хүндүлей берген мен. Тыва студентилерниң, ол силерниң өөредип турган студентилериңерниң тыва дыл талазы-биле байдалы кандыг-дыр? Силерниң өөредип эгелээн үеңер-биле оларның доозуп турган үезин бир эвес деңнептер болза, кандыг турган-дыр? Черле ам өөренип турар улустар дээрге дөмей-ле шиңгээдип алыр, ол черле ындыг болур ужурлуг-даа. Келгенде эки чүвези борлар дөгере тывалаар турган. Чаңгыс-даа орустаар кижи чок. Харын-даа үш оол мырай орустап билбес база турганнар. Чамдыкта оларның-биле кады ол шылгалда ындыг чанынга олуруп очулдуруп-даа турдум. Оон дөрт дугаар курска доозар деп барганда, ылаңгыя ам шүлүк хемчээли дыка нарын болгай. Ону анаа мындыг-мындыг, мындыг-мындыг, мындыг-мындыг аялгалыг кылдыр эвес, ол ханам ам база башкылай бердим. Черле ханы деңнели чогум ылгалдыг. Үш дугаар курска тыва дылга Аңгыр-оолдуң тоожузун дужааганнар. Олар бир дугаар курстан эгелеп тывалап, ындыг шылгалдан эрттирип турганнар. Надежда Кууларовна, силерни эскерип турарымга, шагда-ла социал четкилерде база арыннарыңар бар. Хүннүң эвес-даа болза, үе-үе болгаштың бодуңар база бир чүүлдерни бижип каап турар силер але. Мээң бодумнуң көрүп, эскерип турарым-биле социал четкилерде тыва дылдың байдалы эмин эрттир кудулап турар хевирлиг. Ылаңгыя ВК, Контактыда суг болза, силерниң бо талазы-биле бодалыңар кандыг ирги? Ол дээрге дыка аарыг, аарышкылыг айтырыг-дыр. Көөрге, уругларның бижип турары дыка-ла ындыг аан, чегей, чедир, орустаар болза грамматика, дүрүм талазы-биле дыка кошкак-тыр. Ону ам шынап-ла дыка берге айтырыг, чүнү канчалза экил деп, ону база бодаар мен. Бодум хуумда радиога-даа ынчаар номчуп, оон ужуражылгаларга кылып, ол бодум хуумда мындыг, ол-даа болза деп бодап, каш-даа болза кижиге мындыг арга-сүмени айтып бээрин бодум ынчаар кызыдар кижи-дир мен. Социал четкилерде шынап ындыг тускай боттарының ындыг жаргон сөстери бар дээр, бок сөстери-биле чугаалажыр. Бир эвес мындыг турар болза, силерниң 100 чыл болгаш тыва дылдың 100-даа эвес. Демнели кандыг боорлуг? 100-даа эвес, 200 чыл болгаш чиде бээр тыва дыл. Арыг тыва дыл чиде бээр. Шак мындыг байдалга турар болзувусса. Ам ол чижек кылдыр Казаньга, Татарстан хоорайга 2003 чылда мөөрейге барып киржип чораан бис. Ында шупту улустар орустап турган. Хоорайга кылаштап чорууга-даа, садыгжыларга-даа бижиктерде шупту орус. Оон үш хире чыл болган соонда барган. Шуут өскерлип калган. Бир дугаарында күрүне деңнелинде. Күрүне деңнелдиг, бир дугаарында ол садыгларның садыгжыларын чүгле татарлар, кудумчуда база чүгле татарлажып турарга, ынчан улустуң медерели дыка бедип келген-дир деп ынчан билген мен. Ам бистиң ол үш чылда чорааш, иштимде улусту арай чегей кылдыр кыжырып-даа, иштимде бодап турган мен. Бо улустар дылдыг хирезинде орустажып турар, хөктүүн бодунуң чер-чуртунда деп. Ынчап кээрге ам бистиң байдалывыс ынчап барды шей. Ийе, айыылдыг деңнелге чедип келдивис. Ол дыка-ла аарышкылыг. Надежда Кууларовна, 1987 чылда катап эглип кээр болзувусса, силер профессионал артистер номчуур азы номчулга Пушкин. Пушкин аттыг, ийе, мөөрейге киришкен болгай силер. Дипломантызы болган силер. Ону бичии чугаалап көрүңерем, сонуургадып көрүңерем. Ону баштай маңаа эрткен Пушкинниң мөчээнинге 100 каш чыл болган чоор, 30 чыл болган үезинде тураскааткан ындыг улуг мөөрейге театрга эрткен, оон ол Бахчисарай фонтанын Николай Кууларга очулдурткаш, ону тыва дыл кырынга ол Николай Ефремович тыва дылга номчуп көрем дээрге, ону номчааш, Москвага баргаштың, ол ынчан актёрлар бажыңы, Дом актёрага, Тверскаяга турган. Аңаа номчааштың, шуут бажым аарый берген, сириңейнип турган мен ана, ындыг ам тыва дыл кырында-даа болза, дөмей-ле ам бо үеде болза, ам тыва дылды өскээр номчуп-даа адар болзумза, жюри кайын билир чүвел деп, ынчаар база бодап болур турган. А мен номчуурда сөстен сөсче ынчаар шээжилээр мен. Чүге дээрге авторну хүндүлээр, ол кижиниң сөзүн хажытпас болза эки, бодунуундан эвес, ол авторну дээштиң. Шуут оон бир дем халып, бистиң ам самолёдувус кежээ, оон ол түңнел бээр деп турган. Оон ол ийи дугаар, үш дугаар катча маңнап үнүп олур мен. Ынчаарымга ол жюриде уран сөстүң мастери деп ындыг чолдак баштыг херээжен кижи мени «Вы наксыл?» деп аан. Тура дүшкеш, «Да» дээримге, «Вы, даже не имея в жюри знакомых, вы стали дипломантом. Поздравляю» дээштиң, ынча дээрге. Ужур-утказын-даа билбээн мен, ол дипломант деп-даа кандыг деп бодап. Оон ам харын кирген, шуут ана ынчан ам февраль ай, январь бе, шубалыг дерим дээр агып турар. Бистен олуртпаган ам, самолёт чоруур дээн, ынчаарга 7 шакта бо улустарны эрттириптер дээштиң. Кирип келген, ында шупту ол Катин, Ярцев дээр артистер. Оон демги ол, оон Царёв, Михаил Царёв, улустуң, СССР-ниң улустуң артизи, жюриниң даргазы туруп келгеш, стол артында холун сунган, байыр чедирип. Ол холдарның чымчаан, хоюун ам-даа ол сагыжымда хевээр артып калган. Туруп бээрге, дыка ужун ана бо хире мынчаар көргештиң, четтирдим дээш, дыка-ла. Шупту каш кижи турган ирги? 250 кижиниң аразындан 13 кижи болду. Колдуу кижи ынчан ол Ленинград турган, Ленинградтан артистер. Ооң соонда ол көрүп тургаштың, уран сөстү ийи кижи база номчуп болур эвес чүве деп ынчан көрүп орган мен. Пушкинниң ол хамык тоолдарын ынча ам ындыг классиктиг кылдыр ынчаар номчуп турган мен. А аңгы хевирлер база бар чүве ышкажыл деп, ону көрүп алгаштың, анзат-биле ийилээ дем балдааны ынчаар кылып турган бис. Шимчээшкин катай хаара ол уран номчулганың база бир хевири ынчаар. Мөөрейден бо хүнде, бо үеде база 35 чыл эрткен. Даа база байыр чедирип тур мен силерге. Четтирдим улуу. Ол хире көвей, хөй киржикчилер аразындан ындыг шаңналдыг черже кирер дээрге кончуг улуг чедиишкин болуп тур. Харын аан, манаваан чедиин. Надежда Кууларовна, бо хүнге чедир сактыр-дыр силер бе, черле чеже шүлүк азы чогаалды номчаан ирги силер? Ужуражылга бүрүзүнден адыр ам чүнү номчуптар чоор дээш касканнап эгелээр мен. Дуу ол Мария Амын-ооловнаның «Доңга бажым» ол иштинде барбаны чиндип эгелээр мен. Ам харын ынчап кээрде, ана чогаалчылардан алыр болза, дуу вектиң эң-не бир дугаар алдын век деп ана бодум иштимде ынчаар бодаар мен. Сарыг-оол, Кудажы, ам Тока бар планда, оон Күнзегеш, оон бойже бээрлээр болза, Даржай база ол векче хамааржыр бээр. Оон Мижит, Эдуард Мижит, Мария Күжүгет, оон Эрик Донгак, мындыг хевирлиг. Эң ынак чогаалчыңар, бодаарымга, Сергей Пүрбү эвес бе? Сергей Пүрбү база. Ол тыва Пушкин. Эң-не бир дугаар ол, мен шүлүк ынчаар дем чугаалаан-даа болзумза, ынчалза-даа ырлаар улустар-биле чуруттунар улустарга дыка магадаар турган мен. Ам бодум ырлай албас. Ырлаар дээримге, пионер үннүг аан. Ында ындыг вибрация чок. Астын ажыдар-ла ам чаяалгалыг улустар дыка чараш ындыг болур аан. А мен ынча төлээштиң, ооң соонда боданып тургаш, анаа шүлүктү номчуурга бир ындыг четпес-даа ышкаш, оон артынга ындыг фон кылып алгаштың, ынчаар номчуурумга сеткилимде дээп турар аан. Сактырым ырлап-даа турган ышкаш, мындыг ышкаш ол бир дугаар харын бо республикага чогум мен ол ырлай албазымдан ындыг артынга фон, японский саксофоннар-биле ынчаар үдедип алгаш, номчуп эгелээн кижи мен харын. Ол черле кандыг-даа дем аргадан уштунуп үне берип болур аргазы бар аан, байдалдан. Ынчангаш мээң ол ырлай албас ол сеткилим ынчаар дем кужурумну ынчаар бодум ынчаар харын. Артында, силерниң артыңарда турар хөгжүм силерниң күзелиңерни дөмей-ле иштиңерже киирип, ону немелде киирип турар, немелде киирип турар. Эң ынак шүлүүңер азы чогаалыңар номчаан? Ам мен бодумга тааржыр, бодумнуң сеткил-хөөнүмге тааржыр ындыг чогаалдарны, одуругларны алыр мен. Ынчангаш шуптузу мээң хөңнүм-биле хөөннеш, сеткилим-биле мындыг сергедир мындыг одуругларга шиңгээдип алыр, ону номчуксаар-дыр мен. Шүлүк номчуур кижи азы чогаал номчуур кижи, уран номчулга-дыр але. Уран номчулгага ынак кижи боду шүлүк чогаатпас дээр болза, меге боор але силер? А чогум ындыг аныяк тургаштың аажок база шорбаржылап турдум. Ол-даа мээң эвес. Ооң орнунга ол чогаалчыларның одуругларын номчуп чорааным дээри. Бир силерниң чогаадыкчы шагда-ла дийин-не, дак каш чыл, 10 ашык чыл бе, бурунгаар чогаадыкчы кежээңерге баарымга, ындыг өске хар-харын демдеглеп турар ындыг чогаадыкчы кежээзин эрттирип турар артистерден бир кылалдыг болган. Ол дээрге Чаңгыстың шиизи болган эле. Эдуард Радзинскийниң «Ресторанның чанында тур мен, ашакка баары орай, а өлүп баары арай элек» дээр. Ынчалза-даа мээң эгезинде арай база чигзинип, чалгааранчыг эвес боор ирги бе деп, ынчаан боданып олургаштың көрүп турарымга, чоорту кижи силерниң ол чугаалап турар, силерниң ол шииңерже боду-ла кире бээр, көрүкчүлерни көрүп турарымга база аажок сонуургалдыг көрүп эгелээн. Мындыг бодал Чаңгыстың шиизи кылдыр канчап келген ирги силер? Дыка эки айтырыг-дыр, четтирдим. Оон ам база ынаар шыгжаттынган ындыг шии, байырлал Радзинскийниң, ол ону Марина Кадыр, ийе, меңээ база сүмелээн. Оон бодум очулдургаш, Марина меңээ режиссёрлап берип турган. База ол үеде ханам чигзиниг база турган, ынчалза-даа ол кыдыындан черле режиссёр көрүп, ону салып бээрге, чүге дээрге ол чеже-даа бодуң: «Ах, мээң муңгаранчыг мындыг, а кандыг», өөрүп-даа турар болзуңза, а кажан сээң мурнуңда олурар көрүкчү көңгүс куруг артып каар болза, ол эң-не багайы аан. Көрүкчү кижиге, бистиң ам кол сорулгавыс көрүкчүге болгай эле. Ол ындыг айыыл база турган, ынчалза-даа харын ам ону сагындырып бээрге солун-дур. Сарыг-дуңма үезинде Найыртой, Хамчык, ийе, Пушкин. Ийе, Найыртой, «Ханы худа вишнялыг сесерлик» азы сад дээр бе ону? Вишнялыг сад. Сад дээр. «Тартюф», «Кырган» деп шиилерде кол рольдарны ойнаан силер. Мээң билбезим, оон өске кандыг рольдар бар ирги? «Иениң шииткели», ооң соонда Гарсиа Лорка, тыва, чогум ынча дептерге база-ла буу дээштиң бажымдан, колдуу кезиинде ындыг концерт программалары сөөлгү үеде, оон «Кориолан» бар-дыр ында, Волумния, дыка ындыг ол улуг Шекспирниң ол шиизиниң ол маадыр-биле дыка база улуг ажылдадым бодап. Ооң соонда «Дириден Мактоо» бар. Ында Куулар Иевна деп, ол оон эгелээн Кызыл-Эник Кыргысович Кудажының тургускан, режиссёр Алексей Ооржак. Ында шуут ана ийи шак дургузунда анзат-биле сценадан дүшпес бис. Эр улус база ында маңнап-даа турар, бо үениң ёзулуг эштип, ана чүнү канчаар сен, ана хостуг, ону ам база даштыкы хевирин бодап турган мен, ында ам хан бичии фарс, бичии кадарлап каан. Адыр ам кыдыындан көрүштүн эле ол овур-хевирни бир катап ол ынчан узун автобустар чоруп турган. Дүъштеки чем үезинде автобуска олуруп алгаштың, боданып оргаш, канчаш көрүп туруримге, дужумда бир херээжен кижи орган аан. Ол кижиниң бажының кылып алганы дыка солун болган. Бо мынчаар тыдырарткаштың болгаш мында бооп алган аан. А бо шей Куулар-Ивановнаның овур-хевири ол-дур деп мынчаар бодапкан мен. Оон хайыраан. Силер аныяк тургаш-ла билдингир, Тывада суралдыг артист апарган силер. Бодуңар сылдыс аарыы-биле аараан силер бе? Аарып турган мен. Кандыг хевирлиг болган? Ону дыка эки билген мен. Дыка ана шуут ынчаар бодап турган мен бодумну. Кандыг кончуг мындыг чоор экизин дээштиң. Ындыг, ону бир та чүнү чугаалаптарымга, авам ынча дээн: «Канчап бардың, Надя?» Ол сөстен билип каапкан мен, мен сылдыс аарый берген-дир мен деп. Оон олчаан бодумну ынчаар тыртып, ол чогум черле кижи бүрүзү сылдыс аарыыр үезинде ону боду билип кааптар болза эки даан. Оон башка ам дуу ол октаргайга сылдыстанып тургаш, дүжери берге апарган. Ол бо чуртталгада ындыг быжыг туруштуг, быжыг ынчаар турар болза эки. Ам бо баш-биле сылдыс аарый бээр болза, ол дыка берге бодуңга. Силерниң ажылыңар ам хүн бүрүде режиссёр-биле сырый харылзаалыг ажылдаар болгай силер, але? Чүү деп бодаар силер, режиссёр кижиге кандыг талалары, режиссёр кижиниң кандыг талалары эң-не онзагай деп бодаар силер? Режиссёр кижизиг болур, оон ам бодунуң чүнү күзеп турары кол-ла чүве бодундан хамааржыр. Ол артистерге бодунуң ол бодалын, чүнү ол артист кижини, бо кижиден чүнү күзеп турары-даа. Ынчангаш режиссёр кижи артист кижиден бир баш бедик болур. Артист азы актёр профессияга эң үнелиг чүүл чүү ирги? Эң үнелиг чүүл дээрге, мээң болза эң үнелиг чүүл мен бодум чүнү күзеп турар мен, ажылдаары кайгамчык эвес, бир эвес меңээ сөс берип каан болза, ол сөстү канчаар чедирери. Ооң соонда үнелиг чүүл кадыкшыл. Амгы үеде кандыг рольдар азы уран номчулгалар силерниң чоогуңарда агаарда ужуп чоруп турар хевирлиг-дир? Күзелиңер дээр. Мен Москвага тургаш, бодумнуң ол сценада назынымны билип каан мен. Сценада херээжен кижиниң, ылаңгыя херээжен артист кижиниң салым-чолу кыска. Оон бир эвес бээр болза, кандыг-даа рольду ажырбас ойнаар, а кол-ла чүве ам болза аныяк үениң үези-дир, үези болганда, ынчангаш мөөрейлерге киришпес мен дээштиң, ынчаар бодап алган турдум-да, Алексей Кара-оолович Ооржакка тураскааткан ындыг мөөрей болган. Чүгле ол дээштиң чогум киришкен мен, ында Гогольдуң Акакий Акакиевичти бодумга ол роль сеткилимден дыка ындыг таарзынган мен. Ам бээр болза, ажырбас кандыг-даа роль ойнаар. Дем чаа база чугаалап ордуңар, Токаның кандыг-бир дээрге, ам кайы чогаалын сонуургап турар силер, номчуксап турар силер? «Араттың сөзү». Ону ам дээрезинде чогум ханы бодалда бар, башта бар. Силерниң ажылдап келген, эгелеп турган үеңер биле бо амгы үеде көрүкчүлерниң ылгалы кандыг ирги? Үе аайы-биле кижиниң бодунуң көрүкчүзү турар. Мээң көрүкчүлерим меңээ ам-даа хевээр чорду. Ону ам лириканы номчуй бээримге, ыытташпайн баар, мени хүндүлээр, мени дыңнаксаар боорга ол. А аныяк уругларның көрүкчүзү база дөмей аңгы болур. Бир аңгы болур. Ол уругларның мындыг дөмей-ле ол улустуң угланыышкыны дөмей-ле ол улустарга дем ылаңгыя тыва дыл-биле чугааланыр болза эки. Көрүкчүлер ажырбас, дөмей-ле эң-не мындыг эки, онза эки көрүкчү кожууннарда. Шиилерни сеткилинден дыңнап көөр, сеткилинден сиңниге берген, ынчаар кады чурттап, ынчаар көөр, ындыг эң-не нарын байдалдарны билип аптар аан. Надежда Кууларовна, мен бодаарымга, Надежда Наксыл-биле ужуражылга дээрге уран номчулга чокта болдунмас деп бодаар мен, шүлүк номчулгазы чокта. 108 дугаар каналдың көрүкчүлеринге биске бир-ле солун-даа эвес бодуңарның ынак шүлүүңерден азы чогаалыңардан номчуп бээр силер бе? Лирика, лириктиг одуруглар. Сарыг бүре шылыраажын чаңгыс бөгүн дыңнаан эвес, дүймем, чүл? Чайны өттүр сагынмааным, саймааралдың хөрээм өйүп дойлур чүзүл? Кылаң дээрни кыңгырадыр, кырымда бо дуруяаның ыглап чоор ол. Кымның чүрээн кударадыр, кыйгы салып, байырлажып чарлыр ол? Кажан шагда диттикпээним, карам деп сөс сөглеттинмейн барган ол бе? Кайгап-харап чоорум. Харлыг кыжы эстеп-кадып эртпес эвес. Харын чүрээм чалын чылыы черле соовас. Шак бо сарыг өртемчейде сагыжымны бөгүн билир чаңгыс кижи оода бар бе? Доңга бажым барбаланган, дойлуп хөлзээн сеткилимниң дому, эми бар бе? Чок бе? Домнуг сөстүг кижи кымыл? Ол-биле мен, от-биле суг. Ол-биле мен оттуп чадаан сеткилдер. От-биле суг оранывыс халаптары. Ол-биле мен ожукташпаан салымнар. Ол-биле мен, от-биле суг ожук-башка ужуражыр. Ол-биле мен. Ох, чоор-ла. Бо-ла бүгү ынакшылдың хайы-дыр ийин. Борбак чүрээм сээни сенде доңнашты-даа. Хөрлээлээн ынакшыл сен, намдап көрем, хөрек чүрээм ынча дыка эйлевезин. Сарыг бүре шылыраажын чаңгыс бөгүн дыңнаан эвес, дүймем, чүл? Четтирдивис улуу-биле, бистиң студияга келгештиң, баш бурунгаар чугаалашпаан-даа болзувусса, бистиң студияның каасталгазынга база кончуг таарышкан кылдыр кеттинип алган силер. Ынчангаш силерниң амыдырал-чуртталгаңарга, өг-бүлеңерге болгаштың ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкинни күзеп тур бис. Моон-даа соңгаар тыва көрүкчү, тыва театрның сценазынга силерниң чараш-чараш шүлүктериңерни, уран номчулгаңарны дыңнай бээр боор деп бүзүрээр бис. Четтирдим чалааныңар дээштиң.